Wewe Sumburia kaibigan? Kaibigan in Swahili, Rafiki. Oh my God! Yan. Kaibigan. In Tagalog, Lala, matutulog. Matutulog. Yan. Kaibigan Yan, matutulog. Yan. Okay. Yan, ganito lang buhay namin ditong security mga kamara. Ayan nakaupo lang kami. Minomonitor lang namin yung area. Sana all. Ayan, ang area lang namin yung itong gate nga pala namin. Ayan. Kaibigan. Dahil yung binabantay namin dito yung kagubatan na kailangan walang makadaan ditong ibang tao. Si Mi Sumburia, Mi isi security no ingiya muntu. Okay. No tumika hisi. Aha. Ah. Muntu no tumika isi no ingia. No ingiya. Okay. Yeah. Muntu Alibaba. Alibaba, okay. Yan, yung binabantay namin daw dito yung ang Alibaba kasi yung tawag doon magnanakaw dito yung magnanakaw. Yan. Yun ang Congo binabantay. bien. Yeah, Congo bien. Okay, Sumburia in Swahili. Mi Sumburia Swahili yenu shikia. Mi chance. We chanji. Yeah. Congo bien. Yeah, Sumburi. Mi tafuta Philippine pulu kuya isi tumika Congo bien. Yeah. Bien. Sabi niya, dito daw sa Congo, maganda daw dito. Kaya naghahanap daw yung mga Congolese na mga taong Pilipino para magtrabaho pa dito. Taputa, maghahanap. Pwede na! Kuya tafuta makuta pulu. Yeah, Kuya tafuta makuta bien. marami daw pera dito sa Congo. Sana all! Yan mga kamalay. Thank you. Thank Merci you. beaucoup. Merci. Yeah, Goodbye. bye. Yeah.